بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Вайна ма-хаъара, РабиӀул-Аввал бутт бу вай шена чохь долуш болу хӀара бутт. РабиӀул-Аввал бутт хӀун бутт бу аьлча, шена чохь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла болуш болу бутт бу хӀара. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен чу валарца беркате хилла, сийлахь хилла болуш болу бутт бу хӀара РабиӀул-Аввал бутт. Ӏелам наха олу, Дела реза хуьлда царна массарна, РабиӀул-Аввал бутт тӀекхаьчча, бусалба нахана томехь дерг, бусалба наха дича деза дерг, дан дезаш дерг хӀун ду аьлча, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дахкар, алсам даккхар, Делан Элчанна суннат леладар тӀехь алсам бовлар, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дийцар вовшашна юккъехь, шен доьзалехь, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дахаре хьажар, Делан Элча муха вехна те, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара бусалба дин, Делан дин дӀакхайкхош муха къахьегна те, цуьнан асхьабаш муха къахьегна те, Дела реза хуьлда царна массарна. Оцу агӀонга а хьожуш, оцу агӀонна тӀехь сутара вала везаш ву боху Ӏелам наха бусалба стаг РабиӀул-Аввал бутт тӀекхаьчча къаьсттина. РабиӀул-Аввал бутт ца хилча а, муьлхха болуш болчу бутт чохь, муьлхха йолуш йолчу хен чохь, муьлхха йолуш йолчу заман чохь, муьлхха йолуш йолчу меттехь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салават дилларехь бусалба стаг соввалар, иза еза йолуш йолчу Ӏамалх Ӏамал ю иза. Дала дуьне а, эхарт шиъ а декъалдеш йолу Ӏамал ю аьлла Ӏелам наха, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салаваташ дукха дахкар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: «من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا». Шена цхьа салават диллина волуш волу стаг милла велахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цу дуьхьал 10 салават дуьллур ду цунна. Дала хьуна цу дуьхьал 10 салават дуьллур ду бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлча, боху Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна, АллахӀ Дала иттаза къинхетам бийр бу-кх хьох. АллахӀ Дала 10 диканехь сов воккхур ву-кх хьо. АллахӀ Дала 10 вон дӀадойур ду-кх хьуна тӀера. АллахӀ Дала Шен гергахь йолуш йолчу, сийлахь йолуш йолчу тобанан гергахь хьахор ву-кх хьо. Цундела Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар езачу Ӏамалх Ӏамал ю иза. Къаьсттина, тӀаккха Делан Элча дуьнен чу ваьлла болуш болчу бутт чохь сов даккхар Делан Элчанна салават диллар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салават дукха дуьллуш хилла волуш волу стаг, цунна кхин цхьаъ кхаъ бийцина-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун кхаъ бара аьлча, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд кӀант, Дела реза хуьлда цу шинна. ТӀаккха МасӀуд кӀант хилла волуш волчу Ӏабдуллахьо дуьйцу-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة». Кхана догӀур долчу къематдийнахь, тӀаккха шена уллехь хиларехь тӀех хьакъ долуш верг, шен шафаӀат тӀех хьакъ долуш верг, тӀаккха ялсаман чохь шена уллехь хилар тӀех хьакъ долуш верг мила ву аьлча, дуьнен чохь шена салават дукха диллинарг ву аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏелам наха олу, Дела реза хуьлда царна, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ахьа салават диллар барамехь Делан Элчангара шафаӀат хир ду хьуна къематдийнахь. Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уллехь хир ву хьо, ахьа дуьллуш долчу салават барамехь боху. Цундела и салават дукха диллар Делан Элчанна, и салават дийнахь-буьйсанна дукха диллар стенца дустур дара аьлча, юха а боху Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна массарна, айхьа деш хилла долуш долу къамел, дийнахь-буьйсанна айхьа деш долуш долу къамел, тӀаккха айхьа муьлхха айхьа хьехош долуш долу хӀума, муьлхха айхьа дуьйцуш долуш долу хӀума, цул а нагахь санна хьо Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салават совнах дуьллуш вуй хьо, тӀаккха хьо салават дукха дуьллуш верг ву хьуна боху. Амма ахьа деш долуш долу дуьненан къамел хуьлийла иза, муьлхха долуш долу кхин къамел хуьлийла иза, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьллуш долчу салаватал хьан иза совдаьлли, хьуна халахь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, айхьа дуьллуш долу салават кӀеззиг дуйла боху. Цундела вайн сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчанна салаваташ дукха дахкар лойла вайн массарна, Делан Элча дукха везар лойла вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннатан тӀаьхьадазар лойла вайна, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендар лойла вайна. Веза сийлахь къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала кхана догӀур долчу къематдийнахь Делан Элчанна шафаӀат кхачадойла вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала Фирдавс ялсамани чохь оцу Делан Элчанна уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана вовшах тухийла вай. والحمد لله رب العالمين.